Hey, a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Nise, leis gur e faireachdainnean an topic a th' againn an t-seachdain-sa, tha mi air leabhar a thaghadh an-diugh, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil na dealbhan anns an leabhar seo sgoinneil, agus gu bheil iad ag innse dhuinn ciamar a tha na caractaran a' faireachdainn. Seo agaibh Spàgan agus a' Bhriosgaid. Tha pàrtaidh gu bhith aig Spàgan agus aig a bhalach an-diugh. Bidh na caraidean aca gu lèir ann. Feumaidh iad a dhol dhan mhòr-bhùth gus am bi biadh gu leòr aca a-staigh. Tha Spàgan agus am balach a-staigh anns a' mhargadh. Dh'fhaodadh iad cèic agus deochan milis agus ùbhlan a cheannach airson a' phàrtaidh. 'S dòcha gum faigh iad briosgaidean milis. 'S e sin a nì iad. Tha iad a' faicinn chèicean beaga agus briosgaidean gu leòr. Tha iad a' dol a-null thuca. Tha am balach a' taghadh nam briosgaidean agus a' toirt nam pacaidean dha Spàgan. Tha an trolley aca làn, 's e, tha, a' cur thairis. Tha tè gan coimhead. Tha ise a' smaoineachadh nach eil iad glic. A' lìonadh trolley le briosgaidean. Tha Spàgan agus am balach air an dòigh. Tha cabhag orra dhachaigh gus an dèan iad deiseil airson a' phàrtaidh. Tha Spàgan agus am balach a' cur nam briosgaidean air a' chunntair. Tha am boireannach ag innse dhaibh na tha aca ri phàigheadh. Tha Spàgan a' toirt a-mach a sporain. Tha iad gann de dh'airgead. Chan eil gu leòr anns an sporan. Dè nì iad a-nis? Tha na daoine air an cùlaibh a' fàs fiadhaich. Tha cabhag orra. Tha aca ri dhol gu àiteachan eile. Tha iad ag ràdh, "Siuthad, siuthad, greas ort!" Tha an tè air cùl a' chunntair fiadhaich. Tha i ag ràdh, "Carson a thug sibh leibh na rudan sin mura bheil airgead agaibh a phàigheas iad?" Tha i fiadhaich agus air fàs gu math dearg às an aodann. Feumaidh Spàgan agus am balach na rudan a chur air ais. Bha aca ris an trolley a lìonadh a-rithist. Thill iad leis chun nan sgeilpichean agus chuir iad na rudan air ais. Chan eil aon bhriosgaid aca a-nis airson a' phàrtaidh. Abair gu bheil iad brònach. Tha am balach ag ràdh, "Dè nì sinn?" Tha Spàgan ag ràdh, "Feumaidh sinn rudeigin a dhèanamh. Carson nach dèan sinn na briosgaidean againn fhìn?" Cha bhi sin cho daor agus bidh spòrs againn gan dèanamh. Ceannaichidh sinn min-fhlùir agus siùcar agus uighean agus ìm. 'S e sin a nì iad, tha iad a' ceannach a h-uile rud a tha a dhìth orra. Tha iad a' faighinn nan rudan air na sgeilpichean agus gan cur anns an trolley. Thill iad chun a' chunntair agus phàigh iad na rudan. Tha iad air an t-slighe dhachaigh. Tha iad a' coimhead air leabhraichean còcaireachd, tha iad a' leughadh leabhar nam briosgaidean agus leabhar an toffee agus leabhraichean eile. Tha iad a' lorg recipe math, cuiridh mi geall. Chì Spàgan recipe airson briosgaidean annasach anns an leabhar aigesan. Tha Spàgan a' leughadh an recipe agus tha am balach a' dèanamh gàire. Tha e an dòchas gum bi blas math air na briosgaidean sin. Tha an recipe ag innse dhut dè nì thu. Tha thu a' cur ìm agus siùcar ann am bobhla. Tha thu a' cur uighean agus min-fhlùir ann. An uair sin, tha thu gam measgachadh an lùib a chèile. Tha Spàgan a' cur na taois mun cuairt. Tha an taois steigeach. Tha am balach ga chuideachadh. Tha am bobhla làn taois. Nì seo tòrr bhriosgaidean. Saoil ciamar a tha iad a' faireachdainn às dèidh dhaibh a bhith measgachadh? Rud beag sgìth, chanainn-sa. Tha an taois aca air a' bhòrd. Tha Spàgan ga roiligeadh a-mach agus tha am balach a' gearradh chumaidhean às. Tha e a' dèanamh cearcaill, rionnagan agus gealaich agus cumaidhean eile. Tha Spàgan air a dhòigh. Tha e a' smaoineachadh, tha fadachd orm gus am bi sinn gan ithe. Tha am balach air a dhòigh cuideachd. An uair sin, tha am balach ag ràdh, tha fios agamsa dè nì sinn a-nis. Nì sinn spàgan coltach riutsa le cnap taois. Nach bi sin math? Tha Spàgan ag ràdh, bidh sin math, nì sinn spàgan coltach riumsa. Tha Spàgan a' cur a-mach tuilleadh taois agus ga dhèanamh rèidh le rollair. Tha am balach a' gearradh chumaidhean eile. Chan e gealach, ò, chan e gealaich no rionnagan no rudan mar sin a tha e a' dèanamh an turas seo. Tha iad nas coltaiche ri bananathan agus buntàta agus rudan mar sin. Tha Spàgan a' tionndadh gus am faic am balach ciamar a nì e an ceann aige. Ò, tha e math air modaladh, nach eil? Mar a nì am balach an ceann leis an taois, tha cumadh air coltach ri ceann Spàgain. Tha iad a' cur nam briosgaidean dhan àmhainn a-nis. Tha Spàgan ag ràdh, tha an àmhainn teth gu leòr. Chuir iad Spàgan, ò, chuir iad an spàgan a rinn iad fhèin dhan àmhainn còmhla ri na briosgaidean. Tha an leabhar còcaireachd ag ràdh gum feum na briosgaidean a bhith 15 mionaidean anns an àmhainn. Bidh iad a' gabhail fadachd. Tha Spàgan ag innse dhan bhalach ciamar a dhèanaicheas e an uair air a' chloc. Tha Spàgan ag ràdh, feumaidh sinn na briosgaidean a thoirt a-mach às an àmhainn nuair a bhios na 15 mionaidean seachad. Ma dh'fhàgas sinn iad innte nas fhaide, bidh iad air an losgadh. Ma bheir sinn às iad ro luath, bidh iad fhathast amh. Chan eil duine ag iarraidh briosgaidean loisgte no amh. Tha am pàrtaidh air tòiseachadh, tha a' chlann a' suidhe mun bhòrd, tha a thìdean na briosgaidean a thoirt a-mach às an àmhainn. Tha fàileadh brèagha a-staigh, tha a' chlann ag ràdh, bidh e math nuair a thig na briosgaidean. Ò, tha Spàgan a' tighinn le na briosgaidean, tha e gan cur sìos air a' bhòrd. Tha a' chlann ag ràdh gur e briosgaidean annasach a tha seo. Tha iad a' lachanaich. Tha Spàgan a' cur nam pìosan ri chèile. Tha iad ag ràdh, 's e spàgan briosgaid a tha sin. Chan fhaca iad spàgan briosgaid a-riamh roimhe. Tha spàgan briosgaid na laighe air a' bhòrd. Tha a' chlann ga choimhead. Tha Spàgan fhèin ga choimhead. Tha iad ag ithe spàgan briosgaid. Tha pìosan gu leòr ann dhaibh. Tha blas math air na briosgaidean. Cha deach an losgadh agus chan eil iad amh. Abair gu bheil Spàgan fhèin toilichte, tha pàrtaidh math aca. Tha a' chlann ag ithe agus ag òl agus a' bruidhinn ri chèile. 'S dòcha gun ith iad cus. Cha bhi sin math dhaibh. Fàsaidh iad ro reamhar. Uill, 's e stòiridh gu math fada a bha sin. Mar sin, ma dh'èist thusa ris a h-uile pàirt dheth, sin thu fhèin, 's ann agad a tha na foighidinn. A-niste, 's e rud as fheàrr leamsa mu leabhraichean Spàgain, gum faic thu anns na dealbhan ciamar a tha na caractaran a' faireachdainn. Bheil cuimhne agad air a' chailleach às a' bhùth, cho fiadhaich 's a bha i? No, ò, cho troimh-a-chèile 's a bha Spàgan agus an gille beag nuair nach b' urrainn dhaibh na briosgaidean a cheannach. Air neo cho toilichte 's a bha a h-uile duine aig a' phàrtaidh. Carson nach dèan thu fhèin dealbh dhìotsa agus an cuir thu sealltainn dhuinn ciamar a tha thusa a' faireachdainn an-diugh? A bheil thu a' faireachdainn sgìth? A bheil thu a' faireachdainn tùrsach gun a bhith a' faicinn do charaidean? A bheil thu a' faireachdainn toilichte gu bheil deireadh na seachdain gu bhith ann? Ge brith ciamar a tha thu a' faireachdainn, seall dhuinn ann an dealbh.